Filmin baş kahramanın biri, artist Konstantin Moskoviç, nışannadı, ani muzıkayı, sevdayı hem Dnestrin mayıllı erlerini siiredicilär göreceklär. Konstantin Moskoviç kızın bobası filmdä oldu. Kız çocaa Dnestrin öbür boyundan evlendi. Artistä deyni bu film eni basamak yaradıcılık yolunda. Aktör söleer, ani bu bir meraklı proţesti. 15 yaşında Konstantin Moskoviç ilk sıra aktör zanaatında kendisini denedi. Более серьёзное и для нас испытание с Нелей, это было съёмки в этом фильме, тем более не имея актёрских, скажем так, актёрского образования. Но что хорошо. Bizä deyni zordu Neleylän bölä bir filmdä pay almaa. Bizdä ikimizdä dä yok aktör becermekleri. Ama kolaydı İgor Şapovalovlan işlemää. O istedi biz canlı duygularımızı gösterelim. Просто почему? Потому что не надо было. И если вы заметили, мы играли практически самих себя. Неля, как даже имя в сценарии сохранили героев, которые не то что похожи, а это наши имена. En meraklı moment filmdä, açan Dnesterdä gecä vakıdı baş kahramannar kendi yaşamaları için biri-birinä annadardılar. Maasuz bu atmosferada onnar siiredicilerin önündä açıldılar. Муж неожиданно ушёл от нас. Kocam ansızdan beni braktı, küçük uşaklan elimdä kaldım. Bana kimsey yardım etmedi, sade Hristoforoviç. Только семья Христофоровича. Извини. Genç insannar Sonya hem Denis düünü yaptılar hem en yakındakılarına teklifleri yolladılar. Развези пока нашим друзьям пригласительные. И насколько мне уехать? Хотя бы на пару часиков. Rejissör İgor Çirkov-Gibu annattı, ani koyuldu dava Dnestrin iki tarafın yaşamaları için politikasız annatmaa. Onun laflarına görä, hepsi artistlär filmdä kendileri o yaşamayı duydular hem siiredicilerä gösterdilär. Тема нашей Молдовы — это бесконечная. Moldovada çok tema filmlär için bulmaa var nicä, ne kadar çok millet yaşêêr, angıları biri-birini severlär. Ver Allah, ki bu temalar filmlerdä ii gösterilsinnär. И дай Бог, чтобы эта любовь отразилась в кино. Sevda teması türlü dillerdä çalınêr. Muzıka, angısını Moldovanın türkücüleri yazdılar, zenginnetti filmi. Непрофессиональные актёры, но так как мы в этой сфере, мы, ну, артисты, они играют, играют и на сцене, когда мы поём, это всё-таки актёрское мастерство. Я сказала бы, нам было легко работать, потому что все дружные, теплота была в нашей дружной компании. И всё прошло прямо так на одном вздохе. А уже результат вы уже все увидели. Надеюсь, что всем понравилось. Sevda bütün filmdä duyulêr. Prodüserin İgor Şapovalovun laflarına görä, filmi artık Kişinövda tanıttılar. Aktörlar becerikli kendi rollerini oynadılar. Общие ценности, семейные, любовь, да. И пронести эту мысль, ну, через музыкальную форму, потому что, ну, это наиболее, как бы, будем говорить, так, усваиваемая форма для всех нас. Beni bakışıma görä, onnar kendi davasını başa çıkardılar. Игорь, как режиссёр, решил привлечь наших молдавских звёзд, Константина и Нелю Чобану. Как они справились со своей ролью, уже судить вам. Ну, на мой взгляд, они задачу свою выполнили, идею донесли. И вот, в принципе, такая предыстория процесса. Film ii başarıldı. Düün geçti, türküleri çaldılar, hepsi kahramannar kısmetli kaldılar. Avdarma küüyün yaşayannarı üüsek notaladılar filmi hem çizgiledilär, ani aktörlar talantlı kendi rollerini açıkladılar. На самом деле очень приятно, что ваш выбор выпал именно на нашем селе, селе Авдарма, что мы в числе первых зрителей вашего фильма, да, в Гагаузии самые первые, наверное. Сегодня такое замечательное настроение. Спасибо вам, что, несмотря на воскресенье, вы этот день проводите здесь вместе с нами и дарите нам частичку вашей души. Filmi Evropa Birliin yardımınnan «Меры по укреплению доверия» programasına görä çıkardılar. Maya Sadoviç, Tatyana Stavilova, Marina Topal, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.